Ntim ntsuag coj mus muag na. Nquag tiag tiag na, lawv poj niam. Ntim cov tod thiab. Khaws li ib pawg tim no. Tus no pham heev, tus no na. Ib lub 2000 xwb, ob hnub no ntsuag ntau heev li na. Ib nab ib tom no thiab. Ob no ntsuag ntau heev. Leej twg yog noj ntsuag xyoob qeeg ces tuaj pem toj siab lawm, toj siab thiaj muaj na. Ntau heev li ob hnub no na ntsuag xyoob na. Tab sis nkees nkees mus khawb li, ua ntej mus khawb laib npaum no mas sab sab plaws thiab na. Tsib ntim kiag cov tom koj, ntim kiag cov koj muab cov tom no tshooj kiag. Lawv kawg pham kawg twb tsis me thiab. Ntag na, tom no thiab nawb. Ib nab puv nkaus no thiab, ib pawg no thiab. Ob no ntsuag tuaj ntau, khawb laib ntau kawg thiab. Nyob laib 20 30 tawm lus thiab, laib 60 phav. Yog lub neej txom nyem laib 60 phav, txaus yuav npav xov tooj xwb, thiab yuav roj yuav ntsev noj nkaus xwb. Neej nyob toj siab ces khwv sab plaws na. Lub caij no ces muaj cov ntsuag xyoob no muag ces tseem tau roj tau ntsev tau xab npum dua lub caij no ces tsis pom qab khwv dab tsi li thiab. Peb lub neej nyob toj siab ces txom nyem tshaj plaws na. Tuaj rho tom teb na, rho saum luag teb saum cov ntoo pom dawb dawb saud thiab rho tom no, rho tom tsob ntoo pom pom ntsis loj loj puag tod, ntxhov puag tod, phab tod hav xyoob qeeg na. Teb no yog teb hav xyoob yam nkaus na, muab luaj tag xwb. Teb no los yeej yog teb hav xyoob tag nrho na. Laib nab thiab os. Koj rho keej kawg thiab lauj. Xav ntshe koj tsis laib ib nab no, koj cia laib ib nab nkaus thiab na yom. Tsis muaj 20 lub cov no. 20 lub tseem ev tsis tau thiab ces tag li no. Cov nyuam hluas nkauj 15 xyoo, 15 xyoo. Cov nyuam hluas nkauj 15 xyoo ob zaug no ev tsis tau 20 lub thiab ces tsis tas siv nyiaj li ntawd. Nag hmo los nag, lub no thiaj khawb cov ntsuag loj loj av no. Khawb cov me tiag. Rau cov me tsis me los li. Cov no tseem ib nyuag loj zog. Xyoob na. Tim qab tshaj plaws na. Tim cov ntsuag xyoob no. Nyias ev nyias nab na. Saib nws nab nws yuav muab ua cas ev lawm. Tsis muaj hlua thiab nws mas npav lub xu hlua ev tsis ev kawm tuaj. Tuaj kom nrhiav cov nab ev, khuam lub nab me tsis me ntawd tuaj. lub ntawd koj muab txeeb ne. Koj twb nkeeg cov hnab koj muab txeeb. No yog thaub npua na, ev tau ntau tas tas na, ib kawm ntsia nkaus na. Ntawd yuav ntsuag no, ntsuag ntau tiag tiag. Thaij mus ua nyiaj ntag. Yuav lab ntsuag ntau tiag tiag na, ntsuag nyob rau sab Phwv Xov na. Ntau tiag tiag na. Ntau tiag tiag, ib co pham pham. Muab ntim nab zom zaws. Hnub no ntshe nto ntsa plaws ntag yom. Nto xwb xwb, tag xwb ntag ob lub tsheb. 30 tawm lus thiab, 35 los li cas nkaus thiab. Cov pob kawm. Puab yuav cas tsuas lab pam hliv no. Kawg nto hau plaws 33 lus. Nej muaj neeg coob ntim ntim. Lub kawm no los, lub kawm no twg lub? Lab ntsuag ntau ntshai yuav. Yuav khiav tsis tos ib co neeg ntag yog. Cov nej tsis lam yuav ib lus 5 phav xwb yom? Neeg tsis mus teb tus los li yom. Ntau tiag tiag pab tom no. Leeg kawm leeg kawm leeg kawm ntau hau plaws xwb. 29. Yuav tau ntau tiag tiag. No thiaj txawj yuav lab ntsuag ntau, cas nag tsis los xwb lauj. Los kev kab nag tsaus nti kom nkos tsawv thiab mas ntshe yuav lom zem thiab yom. Ntsuag pham tiag tiag. 20 lub. Leej twg kawm tseem muaj 20 lub thiab. Cua kawm a. Keej kawg thiab yom. Coob tiag tiag, tuaj rho ntsuag coob tiag tiag. Thaub npua twb coj tsheb tuaj ko, yog tsis coj tsheb mus thauj yuav muab tsheb nrhiav tsis ntawd na. Ua cas no ua haib ua haib daim yev plaws na. Tib txhuam poob nthav. Coob tiag tiag, rub ntaub yuav.